Skōndsi wziōn sie Dziyń Kobiet? No toż mōmy już zaś tyn Dziyń Kobiet. Godōm już zaś, bo przeca bez te ôstatnie 13 lŏt, jak jŏ mōm sam moje wyroztōmiłe, te moje klachy ôsprawiōm, niy roz żech już przeca ô tym fajerze roztōmajte belery klecioł. Ale dzisiej poôsprawiōm już zaś ô tym gryfnistym dnioszku, coby chocia ino przipōmnieć, co ku skorzij beroł i fanzoloł. To sie napoczło wszysko jeszcze w raju. Jak pamiyntŏcie, jeszcze ze katymusu Jadam ze Ewōm tyrali po tym cołkim raju, blank sago, niy mieli na sia żŏdnego prziłodziyniŏ. Niy zdało sie to wszysko tymu dziobłowi, blank ci niy poradzioł sie do tyj sagi pory przibadać i uzdoł ôn, co tak zamamlasi, zbajeruje ta Ewa i że ôna zyńdzie na złŏ droga i tyn dobry Pōnbōczek musi coś ich zrobić, coby sie ône endlich ôblykli. Przeblyk sie tyn dzioboł za farbisto szlanga i napoczōn ta Ewa kusić, wobić, bałamōncić i że razinku ôn wypokopioł, co potrza zrobić, coby mieć gryfniste szaty. Nyncioł ci jōm, i że kej weczko jedna, choby pōnka, jedne jabko ze tego strōmu mōndrości, to zarozki sama spokopi, skōndsi idzie erbnōńć jakeś szykowniste prziôbleczynie. Ale ta Ewa, jak to baba, niy poradziyła se uzdać, wtore tyż to jabko ze tego strōma mŏ tak prowdōm weczkać. Melikowa rok, dwa czas we tym raju i na krzysie rachowoł, a że tymu dziobłowi pora razy skōra ślazła z pukla. Wiycie, już czamu szlangi skōra ściepujōm, niy? Na ôstatku Ewa zerwała jedne jabko z tego strōma, bajsła kōncek i wartko poleciała ku Jadamowi, coby i ônymu dać sprōbować pomaszkycić. „Coś ty jako, pizło ci na gowa, czy jak? Jŏ mōm czkać jabka?” wrzesknōł wrōz Jadam. „Jŏ niy mōm rŏd żŏdnych jabek. Jŏ chca sznapsa abo jabola i tela.” Ale jak pewnikiym miarkujecie, już w tyn czas baby byli stopierōńsko uwziynte i ta Ewa na ôstatku przeprziła, przekabacioła tego Jadama, ôn wartko społyknōł tyn ôgryzek i tak ci sie niym udowioł, że do terozka chopy majōm we hyrtōniu te ôszkliwe jabko Adama. Za tym poszło już wartko, Ewa sie kapła, iże je blank sago, Jadamowi to było ganz egal. I napoczła ci sie ôna sztiglować we roztōmajte liścio. To ale ônyj było mało i Jadam musioł terozki przełōnacyć sie we jegra i brać sie za gōny. No ale ze tyj cołkij złości i żałości wypokopioł, iże zawdy we marcu bydzie fajrowoł Dziyń Kobiet. Ja, ja, ôn bydzie fajrowoł, bo kuknijcie ino, moje wyroztōmiłe, przecań zawdy, do dzisiej, nojbardzij naprane we tyn dziyń to sōm przecań chopy, prowda? I nojczyńścij chopy fajrujōm tyn Dziyń Kobiet ze cudzymi babami, a nasze baby, babeczki samotne, wydane, gdowy, jōngfery, fajrujōm ze cudzymi chopami. I niyskorzij moge sie przitrefić, iże mogōm być take cufale, jak tyn ze babami i tyn ze chopami. Przilazuje jedna tako mamzela do dōmu ô 3:30 na ôzwidnioku, ździebko chycōno, co tam ździebko, fest, kudły ci rozkocimbane, zjachrane, szaty popuczōne, poskurczane, chichro sie, choby sie lajstła nowy Lippenstift, bojla parfinu. „Kajś ty, do dioska kandego, do terozka była? Godej mi sam zarozki, bo blank niy strzimia”, rzōndzi wnerwiōny chop i mało wiela, a moge go szlak trefić. „Jo, jo, była. Chcesz wiedzieć na isto, ja?” szwandrusi ta istno libeźnie. „Ja, ty, ty, kajś ty tak dugo sie słańdała, kajś sie do terozki smykała?” pyto sie ônyj zarozki już bardzij ôzgulkany chop. „Jo, a cōż to sie endlich stało? Bo dziś, mōj chopecku roztōmy, jo była u Elzy, u tyj mojij kamratki, miarkujesz, jo tam z niōm heftowała, znaczy sie, ôbie my sie deczko hechlowali. Chciach ci usztrykować taki gryfny zegōwek lo cia na geburstag. I tak ci nōm śleciało.” „Co? A co, niy wierzysz mi?” godo fałaśnie ta Ema. „No to glinglij sie do nij.” Drr, drr. Halo, to ty, Elza, sam jo. Ja, chop mojij baby, boła u cia moja baba, bo godała mi, co bez sołko nodeście coś i chłopie tam heklowali, bo sztrykowali. Ja, ja, ôna była u mie, była, padła na to zgodliwie kamratka. To po jakimu je ci ôna tako naprano, co? Pyto sie jeszcze bardzij wkurzōny chop. No wiysz, co cie byda sam cyganić, ôna cie na isto ze kimś zdrodzo, ta istno już wszysko wyfafla. No ale kej chcesz, to mogesz sam do mie przińć, to ci wszysko poôsprawiōm. Zebier ze sia jako flaszeczka dobrego wina, a mogesz być już dzisiej na ôdwieczerz, ja? A u chopōw to po takim Dniu Kobiet je już zaś tak. Przilazuje chop rano kole 5 do dōm, festelnie ôżarty, nabzdryngolōny choby kopacka, kudły potargane, na pytolu i na kraglu ôd hymdy masne fleki po lipenstifcie, ancug blank popuczōny, sklabustrowany, ze gymby capy choby za jakigo tryjtka, abo kejby sie kista starego piwa ôztrzasła. Mie tam niy ôbłazi, kajś ty bōł! Jaro go sie jego babecka. Blank mie to niy ôbłazi! Jo już mōm kofry zaladowane i wykludzōm sie wrōz ze dzieckōma do mojij mamulki. No ale tak jeszcze na ôstatek, choć mie to gans niy szteruje, je mi to blank jedno, rzeknij mi, kajś ty tyj bez sołko noc bōł. Co godosz? Ô co sie ôzłazi? Kaj co? Kaj jo bez sołko noc gyndziōł? Kaj jo wandrowoł? Dziebko przimulōny chop niy poradzi jeszcze zmerkować, co tyż ta jego baba ôd niego chce. Mosz mi sam zarozki pedzieć, kajś bōł, choć jo to mie zołwizoł już blank niy ôbłazi. Przińdź mi już do tego. Mogesz robić, co chcesz, łamdzić, kaj chcesz, ze kim chcesz i do kogo chcesz. Nic niy chcã wiedzieć. Ino tela chciałabych spomiarkować, kajś to ty, giździe diosecki, do terozka bōł. Jo padosz, kaj jo bōł? A wiela to terozki je? Jo miarkujã, że jo bōł u Ojgyna i bez cołko noc my szkacili. Co ty fanzolisz? U Ojgyna żeś bōł, a tyś, ôszkliwcu pierōński, niy cygōń mie, niy kmin mie tela. Niy wierzysz mi? Niy? No to sie glignij do niego, sam mosz telefōn, tyn mōj ôstatni gryfisty mobilniok. Halo, Ojgyn, sam jo, baba tego naprańca, bōł u cia mōj chop, szkaciliście bez cołko noc, ja? Co czy bōł, co czy bōł? A tyś ôn jeszcze do terozka z nami gro. Spōminŏ, ale przi napoczniynku, co Pōnbōczkowi pierōnym zawodzało i że Adam i Ewa paradujōm po tym raju blank sago. Po dugszym czasie niy stykli Ewie te liście i napoczła ôblykać sie we roztōmajte pelce. I sam ci mi sie spōmnioł fal ze ôńskigo roka. Spichnōł ci sie kejsik we naszym szynku ze jednym mojim kamratym, ze wtorym żech do kupy z niyjednego piekarzoka chlyb ćkoł. Ôbsztalowali my sie jak zawdy po sznapsie i zaś lupiwa i ôroz tyn mōj kamrat Jorguś napoczynŏ mi rzōndzić. Wiysz, Ojgyn, moja starość sie zawinszowała, coby i spatrzoł terozki na Wielkanoc, abo chocia na Dzieciōntko jaki pelcmantel ze afinych ôgōnōw, ze małpicowych chwostōw. Niy godej, i co, Jorguś, poradzisz to i lajsno, na isto poradzisz, ja? Wiysz, Ojgyn, dugo ch medikowoł, ale ch przyszoł na te idy. No ale to ino do sie możno sporzōndzić do kupy zecia. Ja, niy godej, richtig? Ja, Ojgyn, ty mosz roztōmajte kōnszachty i kōndowity, bez to tyż bōłbyś nojlepszym kamratym do tego, co ch wypokopiōł. No toż godej wartko, a wartko mi to wytuplikuj, możno jo tyż, mojij stary, tyż cosik takigo wyłōnaca. No toż dŏwej pozōr, Ojgyn, mōm ci już dwa bilety tam a nazŏd na fliger do Afriki, jedyn dupny miech i gewera i bobera. Miarkujesz takigo, co to na kejsik sztyjc we telewizyji pokazowali? Jakigo już zaś kapera? No takigo ze tymi jepnymi biołymi a fest łyskajōncymi zymbolami. Dobra, miarkuja, ale chopie, fimlaś chyciōł, a dyć każ ty tela małpicōw znojdziesz, coby ci stykło jej chwostōw na pelcmantel. Niy fanzol, Ojgyn, no dŏwej dalszy pozōr. Kej my już dofurgnymy do tyj Afriki, karnymy sie zarozki hań tam, kaj styrcōm te sroge baobaby, po kerych fort fyrtajōm te afy. Jo wlejza na sōm wiyrch trōma, blank na wierzchowisko i byda tyrpać astami. Małpice bydōm ślatywać na ziym, direkt ci na tego mojigo bobera. Ôn im wartko uźre, bajsnie te jejich duge ôgōny, a ty drap te szwance wciepniesz do miecha. No Ino tela podwil niy nafolujesz blank połnego miecha. No, to żech jeszcze spokopiōł, ale bo jo wiym, nic sie niy trop, Ojgyn, wszysko bydzie do porzōndku, wartko sie z tym uwinymy. No możno, ale rzyknij mi, po jakigo pierōna jeszcze ci ze sia bieresz ta srogo giwera? A no, to je nojważniyjsze, to je nojważniyjsze. Niy miarkuja, po jakimu to je nojważniyjsze. Ojgyn, ta flinta to je skuli tego, iże kejbych jo ślecioł ze tego baobabu, to ty zarozki, wartko, w te pyndy musisz prasknōńć tego bobera. Ojgyn z Pniokōw.